Ndeq bau siq lawan hawa nafsu. Ye pun siq berat idam, ya Allah. Adeq taq wikan. Adeq taq wikan jaq kebeleq pahale. Adeq taq tebukaq hijab jaq. Laguq ite kan ndeq dateng tu iman. Oh, baq taq iman, maraq Sayyidina Ali jaq. Base Sayyidina Ali, "Lau futiha annil ghita lamazdadtu yaqinan." Adeq naq tebukaqan mangkin surge niki, base Imam Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Adeq tebukaq surge, muaq tecerite niat taq lemaq ndeq taq beromboq yakin. Sekediq-kediq ndeq taq beromboq keyakinan niki iman Sayyidina Ali. Lamun ite jaq dakaq becerite siq Nabi, lampaq adeq naq taoq dengan niki kebeleq pahale sembahyang berjamaah leq masjid, wabil khusus sembahyang subuh, yan lampaq jok masjid dakaq anjaq ngumang leq atas es, base Sayyidina Nabi. Dakaq es leman balen, dendeqne sekilo balen. 10 kilo aran wayen adeq taq taoq kebeleq pahale dengan sembahyang berjamaah leq masjid. Lamun baraq base Sayyidina Nabi, yan ngumang leq atas es. Yang ngumang leq atas es, siq kembeq, siq beleq pahale adeq naq wikan. Laguq ndeq taoq. Due sembahyang paling beleq pahale, mbe sembahyang subuh kance sembahyang asar. Niki paling beleq pahale. Sehingge manik Allah Taala dalam Al-Quran niki, "Hafidhu 'alas salawati was salatil wusta," peliharalah solat lima waktu dan solat wusta, solat pertengahan. Biar solat pertengahan, araq saq base ulama sembahyang asar, araq saq bebase sembahyang subuh. Sehingge due sembahyang niki paling beleq pahale, sembahyang asar kance sembahyang subuh. Adeq maq wikan siq beleq pahale sembahyang berjamaah di masjid, asar, subuh, yaq melampaq berembe-rembe kejaoq sekalipun, yaq ngerangkaq leq atas es, es tomaq liwat masih aman, yaq ngumang. Laguq tulak malik. Huffatil jannatu bil makarih, dihiasi surga itu, dikelilingi surga itu dengan perkara-perkara yang kita benci. Siq epuh, siq nafsu niki. Ye lebih berat jihad. Bareng hadis niki tejelasan. Ye wah jihad niki. Kathratul khuta ilal masjid. Telarang sahabat niki belakoq jok Nabi yan pindah gedeng jok dapet masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adeq saq molah sembahyang, adeq saq rapet ndeq lelah, lampaq begaq jaoq. Laguq telarang siq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, ndeq ndot leq balen saq mule, setiap langkah melampaq jok masjid siq tampunan dose. Sehingga terkadang sebagian ulama dakaq jaq deket masjid toq gedeng. Keliling lalu lampaq. Karena setiap langkah dihitung pahala. Setiap keliling masjid. Tuh, langan lampaq ngeliling, adeq saq langkah niki tehitung. Al ajru ala qadril amal. Pahala berdasarkan amal, pahala berdasarkan ukuran amal perbuatan tiang pelungguh. Laguq mun kadu motor, jaq berembe niki, taq ketuan malaikat niki amaq. Ketuan baruq niki berembe mun kadu motor niki berembe, sang tehitung langkah. Sang tehitung langkah jage sang berembe, kebetulan lain nenten araq motor, sahabat. Zaman sahabat, zaman Nabi, zaman ulama, saq karang-karang kitab niki nenten araq motor, makin-makin araq motor mun ndeq taq tuni jari. Berembe age taq tehitung. Hah? Berembe age taq tehitung makin nggih. Muter. Ah, muter. Jadi semakin jaoq leq muter, ie tan tehitung langkah siq malaikat. Begitulah lamun sembahyang Idul Fitri, Idul Adha kan ie tan sunatan. Mbe langan melampaq saq lumbar, bareh saq mantuk adeq lain langan. Ie tan sunatan kan, nggih. Ande nerapet bale jok masjid, mele teromboq pahale ngeliling sekediq. Laguq dendeq laun ngeliling, imam wah takbir ngeliling pite pahale. Imam wah takbir ngeliling pite pahale. Ye aran tukah napi niki? Empaq mujair. Hah? Tukah empaq mujair siq mujair sekilo siq kepeng 1.000. Mane araq kepeng 1.000, kepeng mujair sekilo. Nah, pite pahale, laguq pahale saq beleqan butelan. Jadi, kathratul khuta ilal masjid, pelueq langkah jok masjid. Setiap langkah niki, titung pahale, tangkat pangkat, nggih, siq teapusan dose siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laeq zaman Nabi nenten araq berat. Lamun dengan ndeq hadir sembahyang Isya, ciri dengan munafik zaman Nabi. Lamun biase ndeq hadir sembahyang Isya berjamaah, ndeq biase hadir sembahyang subuh berjamaah, wah tecap jari dengan munafik di zaman Nabi. Laguq zaman mangkin tiang pelungguh jaq lain cerite. Kembeq? Sampun bependike Deside Nabi, sampun bemanik Deside Nabi kepada para sahabat, "Antum fi zamanin law amila ahadukum bi usyri ma alim, la halak." Kalian, bahasa Side Nabi kepada para sahabat, kalian berada di suatu masa, kalau salah seorang di antara kalian mengerjakan sepersepuluh dari apa yang kalian tahu, maka kalian akan binasa, bahasa Side Nabi. Masa sahabat, tabiin, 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 ande naq gaweq sepersepuluh leq agame sampun wikan, maka kalian akan binasa, bahasa Side Nabi. Celake wah niki, nerake wah tipaq. Laguq bahasa Side Nabi, "Wa sayati zamanun law amila bi usyri ma alim naja." Lemaq yan dateng sopoq mase, ande naq gaweq sepersepuluh leq sampun taoq, leq sampun wikan, yan selamet, bahasa Side Nabi. Mbe zaman? Iyo, zaman tiang pelungguh. Sembahyang berjamaah niki, ite saq mazhab Syafi'i saq wajib jaq, bahasa Imam Nawawi, fardu kifayah. Laguq lamun bukaq kitab Fathul Qorib, kitab-kitab saq kadu leq pondok saq niki jaq. Napi unin nutup, sunat muakkad. Laguq bace syarah lamun niki pendapat Imam Nawawi jaq fardu kifayah. Lamun Imam Ahmad wajib ain. Lamun ndeq sembahyang berjamaah, ndeq sah sembahyang. Sakit sibaq nike. Laguq masih ni imam kejemar bodong lueq sembahyang di masjid. Ya Allah. Araq sekeq guru niki, Bu, penasaran. Lamun bahas mangkin, sekedar bahas doang masalah sembahyang berjamaah, nangis. Diriq sugul suare, guru niki. Niki leq Yaman. Sekedar bahas doang. Lamun pedasan ruen dengan mangkin, ya Allah, nangis sekedar bahas doang masalah sembahyang berjamaah. Berembe tetanggep mangkin sembahyang berjamaah. Padahal nu fardu kifayah, iniq sopoq masjid laun ndaraq dengan sembahyang berjamaah leq sopoq masjid. Iniq saq sepian masjid. Ndeq de bedose segobok-gobok dah. Sekeq waktu doang tu saq sepian masjid, segobok bedose. Karena fardu kifayah, lebih-lebih pendapat mazhab yang lain bahwa sembahyang berjamaah niki adalah fardu ain. Wa masjid tat sepian, syiar min syairillah. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Sai-sai agungan syiar Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanden takwa atin tiang pelungguh. Nggih. Musala kowe dah, ndeq masjid doang. Masjid doang lain musala pun dah. Isi musala. Tu adeq kosong musala jari. Mungkin sembahyang musala dia tahu-tahu. Musala. Namun leq memang leq Lombok niki jaq. Musala bahasa lamun kodeq-kodeq jaq. Namun jok Saudi, jok Yaman, jok Arab, jaq itu ndeq musala, ndaraq musala tu. Nah, kan jaq maraq beleq suun kedit masih masjid araq. Masjid doang araq. Lamun ite leq Lombok jaq musala araq, lamun paran lamun kocet. Lamun saq kadu sembahyang Jumat, ite paran aran ite adat lamun leq Lombok. Laguq lamun leq Arab jaq, beleq kodeq ni nah, paran musala masjid doang ite paran. Bembe, masjid doang ite paran. Ite leq Lombok jaq masih teparan bedean be musala be masjid. Laguq ape toq bede jarin? Lamun musala, araq niat iktikaf. Lamun masjid, araq niat iktikaf. Kanggo due masjid leq sekeq gubuk, laguq sekeq taoq sembahyang Jumat. Kanggo due masjid, laguq sekeq sembahyang Jumat. Mangkin lamun due masjid leq Lombok jaq ribut langsung. Iye wah bagus niki adat maraq biase engkah ongket-ongket, engkah ucap-ucap malik. Oh, mesti juaq kanggo due masjid bagus sekeq taoq Jumat, sekeq masjid laguq aran jaq pemahaman masyarakat ini lain. Wage due masjid. Ya? Wage due masjid. Due masjid sekeq kadu Jumat. Sekeq begawe. Araq saq niki leq sopoq gubuk due masjid mu gilir-gilir kan bejumat. Leq Merembu niki Lombok Barat. Merembu Lombok Barat. Aran jaq siq beleq dese niki due masjid Jumat saq minggu ni te taoq. Lemaq Jumat minggu mudi tu taoq. Pokok giliran taoq due pinaq masjid sekeq gubuk. Ayo giliran kadu. Baun masih niki. Ente ndaraq masalah, saq ndeq bau niki, sekeq gubuk, due masjid, due taoq bejumat. Padahal ndeqman bau penoq masjid sekeq maling pinaq niki jaq ndeq sah. Mbe saq sah, saq bejulu takbir. Mbe saq bejulu kene Allahu Akbar, jaq iye wah sah Jumat. Saq mudian takbir sembahyang, jaq berarti Jumat ndeq sah Jumat. Wajib sembahyang Zohor. Nggih. Jadi, sembahyang fardu niki lamun tiang pelungguh saq mazhab Syafi'i jaq memang sembahyang fardu saq lime waktu niki berjamaah maksud tiang, lamun mazhab Syafi'i jaq niki saq mutamad fardu kifayah. Lamun mazhab saq lain niki jaq fardu ain. Oleh karena niki sampunan taq remehan. Jadi, Tu lain dari sekediq masalah kathratul khuta ilal masjid. Saq penting niki jalan langkah ke masjid. Inti terkadang niki nenten langkah doang. Soal lueq hadis-hadis saq jari penguat. Dalam satu hadis langkah ke masjid, dalam satu hadis langkah menuntut ilmu. Ye solah doang langkah niki bau tekaitan doang. Araq hadis saq langkah siq tehapusan dose niki langkah menuju ke masjid. Araq masih hadis yang jari penghapus dose langkah menuju ke majelis taklim. Bahkan paling molah langkah hadis saq molah tame surge, satu-satunya jalan kita mudah menuju ke surga adalah dengan cara menuntut ilmu. Enggak-enggak langat. Paling solah tat pita diriq langat jok surge adalah dengan cara nuntut ilmu. Niki saq kedue daripada pegawean saq mampu hapus dose, saq mampu angkat pangkat tiang pelungguh sami, kathratul khuta ilal masjid. Saq kedue. Saq ketelu, wantizarus salati ba'da salati, base Sayyidina Nabi. Saq ketelu, saq mampu hapus dose kance saq beng angkat pangkat tiang pelungguh sami, intizarus salati ba'da salah, tunggu sembahyang selesai saq sembahyang. Nunggu sembahyang selesai saq sembahyang. Napi kene tunggu sembahyang selesai saq sembahyang? Mangkin selesai sembahyang magrib, antih juluq sampai dateng waktu isya. Ndeq senah wajib jaq. Laguq sunat. Sehingge basen Imam Maliki bahwa dengan saq nunggu sembahyang, setelah sembahyang, ngoneq saq nunggu niki, ie titung tecatet pahale sembahyang siq malaikat. Arum lumbar jok masjid. Tujuan napi? Tujuan yaq sembahyang. Arum lumbar jok masjid, napi tujuan sampai dateng masjid? Adeq saq ni mauq niat iktikaf, mauq bace Quran, lamun leq bale kelalah bace Quran, teganggu siq bije jari, siq binian, selakiq, teganggu siq keluarge, ndaraq temue. Aruan telampaq jok masjid, nenten araq gangguan. Paling awal te leq masjid, aru dateng masjid, base Imam Maliki, dengan saq antih sembahyang, mauq pahale sembahyang. Sehingge base Sayyidina Nabi, saq paling bagus care tiang pelungguh sami hapus dose, angkat pangkat, intizarus salati ba'da salat. Hal basen ulama, sangat-sangat dibenci kita membahas hal-hal dunia selesai magrib kance isya. Makruh bahas dunia, apalagi taq boye TV, ndaraq kene tetipu-tipu, telekak-lekakan. Boye dengan saq bukaq-bukaq aurat, selesai sembahyang magrib niki. Sere tapi naen diriq tedose. Ie pun tetaken tebasang siq Deside Nabi, antih sembahyang, selesai saq sembahyang. Antih rase kecet kan waktu. Laguq malik wah, tulak seperan nafsu niki. Ie pun leq hadis niki base Deside Nabi, "Fadzalikumur ribat," itulah jihad bagimu. Ie wah jihad, tie basen Deside Nabi. Kembeq ampun teparan jihad? Lampaq jok masjid, sempurne entan muduq waktu saq ndeq demen, kemudian antih selesai sembahyang, selesai sembahyang. Fadzalikumur ribat, fadzalikumur ribat, fadzalikumur ribat. Itulah jihad untukmu, itulah jihad untukmu. Kembeq ampun teparan jihad siq Nabi? Soal niki lawan hawa nafsu. Perang lawan hawa nafsu niki lebih berat ketimbang perang lawan musuh biase. Ye jelas base Deside Nabi, "Raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar." Setelah selesai Nabi perang Badar, kita pulang dari jihad kecil menuju jihad yang besar. Bertanya sahabat, "Ya Rasulullah, apakah ada ya jihad yang lebih besar daripada perang Badar?" Jawab Rasulullah, "Perang melawan hawa nafsu." Ie ampun bebase Deside Nabi, saq baruq telu niki memang enteng ruen. Uduq pas waktu saq kayun saq ndeq tedemen, loyang langkah jok masjid, kance antih sembahyang, selesai sembahyang, ie wah jihad. Ampun teparan jihad siq Nabi, karena lawan hawa nafsu. Siq ipuh saq aran melinggih, seberat, berat, idah, saq antih sembahyang di masjid no. Ie tarik bae bubar, terus silaq bae. Padahal ie laguq tejanji pahale saq beleq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intizarus salati ba'da salat. Selame te antih sembahyang, selesai sembahyang, titung sembahyang, tangkat pangkat, tapusan dose Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye lueq contoh, mbe contoh nendah. Contoh nendah niki tunggu sembahyang, selesai sembahyang, selesai sembahyang subuh, antih juluq seberaq, sampai tiwoq jelo, lamun wah tiwoq jelo, ampun sembahyang sunat isyraq. Karang gawe atau ndeq? Iya, maksudnya. Nah, aku baraq setengah sampun, jangan sampai mana-mana sekali seminggu. Ini sekali seumur hidup, jangan. Mana-mana sekali seminggu. Dia bau sekali seminggu, mana-mana sekali sebulan. Ngerah, tatkala bedagang memang perlu dunia. Siliq masih di PT dunia kan. Laguq gerah tak ada gaweq bahasa Side Nabi mana-mana sekali. Ia tetap perintah Side Nabi kan. Pahala haji sempurna, sempurna, sempurna. Sai-sai datang sembahyang subuh berjamaah, kemudian dia menunggu sampai terbit matahari, kemudian dia sholat sunat isyraq dua rakaat, kemudian dia pulang, maka dia mendapatkan pahala haji sempurna, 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 bahasa Side Nabi. Telu mah. Telu kali metaken bebasa Nabi, sempurna maun pahala haji. Laguq ni man gugur kewajiban haji. Maun pahala haji. Secara sempurna tak mau pahala haji. Soalnya berat, sangat so. Wirid sampai datang tiwaq jelo. Selesai sembahyang subuh. Laguq sendiq biasa, mun tiang alhamdulillah bilang jelo. Ndeq kuah, anu ndeq kuah ndeq bilang jelo. Tetep sampai atas jelo doang, ngikah ngajahan. Selesai saq sembahyang, enak kadang-kadang biasa di pondok kan. Lamun ndeq tu bareh beh pada taek, pada tedem. Selesai saq sembahyang subuh kan doh, sini pondok di musala terus baca wirid sampai tiwaq, sampai selesai wirid biasa wirdul latif. Selesai wirdul latif, buat ngaji sampai tiwaq jelo. Nggih, sampai tiwaq jelo. Tunggu sembahyang, selesai sembahyang. Napi yang tunggu selesai sembahyang subuh? Tunggu niki adalah sembahyang sunat isyraq. Lamun selesai sembahyang berjamaah di masjid atau di musala, ndot di taun saq sembahyang niki. Wirid sampai tiwaq jelo. Antih sampai tiwaq jelo, ampun sembahyang sunat isyraq, mau pahala haji sempurna, sempurna, sempurna. Pahala haji yang mau. Pira ongkos haji mangkin? Sempurna tak mau masih tak ipuh. Si ndeq tebiasa di, si ndeq biasa diri, sampun dicoba sekali praktekan. Dan niki masjid terbalik bukti enak kan biasa jelo Senin atau pengajian. Selesai asar. Coba di bulan puasa niki jaq tengaji selesai subuh coba. Selesai subuh sampai tiwaq jelo bertamalan hadis Nabi saq baruq niki, hadis sama pahala haji. Lueq jaq dateng mama niki mencoba sekali wanita. Ngone-ngone sedih, lain ngone-ngone sedih lawang ngalih. Ngandel masih. Imam doang masih, pengulu doang masih, sandi Solo leq jaga. Macam tangkap. Ya, emang ya, berat tidak memang kan? Ini amalan si berat. Hah? Ya, lueq an. Nggih. Ah, lueq an jaq pahala, lelahan, lueq an, lueq an, mau teh. Nini bae pade pahala dengan saq lembur. Makin pelungguh lalo begawean. Setengah jelo kerja dengan sejelo pun begawean otomatis lain pahala. Ini laun tengah si pacu, si tepedasa, si bos, si mandor. Pira kali lipat tang tebeng ini laun. Si pedasa. Tiang laeq terlebih hak si majikan kiri Saudi. Hak lain gaji 16, pade begawean. Harap teparan tejujur terombak, teduk-teduk tak dak bercerita di batur lagu. Dakaq noh bejulu dateng terombak doang tiang 100. Ye pacu dan tengah dengan. Terombak ke doang. Honor dak bercerita di batur lagu terkena. Apalagi Allah Taala. Lueq an jaq pahala boleh lueq an. Haya abem pahala haji cuma-cuma. Pira ongkos haji? Enggak mau pahala haji. Ndot ngantih sampai tiwaq jelo. Mana-mana sekali seminggu. Tinggalan pedagang juluq niki nak. Nak bedagang juluq kanca Allah Taala. Allah Taala juluq kanca. Ye tong bejuang juluq. Dia kanca Allah Taala sejelo doang. Nek mampu sejelo mana-mana sekali sebulan. Dia sebulan mana sekali setahun baru bahasa lama baru tahu. Kunci pun tahu, kunci pun tahu, lawan terus dia tahu, so duduk atau anu jeding. Rembe tu. Atau rembe lagi. Jauh, jauh kunci di kanu, di masjid. Terus di luah ke jeding, ibu untuk dalam. Dia tahu. Dia tahu sokor masjid. Ha, dia tahu sokor dan ini. Abang kunci dah. Abang kunci. Oh, rumah ni kan tempat ni. Saling masjid, saling masjid kena lentingan kunci. Ha, lentingan balik menjauh kunci. Dia mau sogol pelungguh. Ibu ni mandi sogol, keluar ke jeding. Double kunci. Maksud beliau double kunci. Lamun dia mau, berarti dia mau pahala haji. Lamun dia mau, dia mau pahala haji. Ada ketutupan di dalam, umpama jeding ketutupan, jendela, berembe cara terbaik mangkin. Jendela ketutupan, dia tahu di dalam, dia tahan, keserang. Berembe tentang. Lamun araq botol, botol. Iya, berembe mentah segera mau belah kacen masjid kan. Ndeq araq umpame botol, ndeq araq sejadah umpame ne. Pokok neneq mene masjid laun molah jauq sejadah no kan. Sejadah beli no temene kami. Lain sahabat, aran jaran Badui kan. Sahabat, ni, sahabat niki terjang pelungguh maraq je sahabat Badui dengan pedalaman niki. Yang kan ngaji Rasulullah aja sahabat lah, lo meneq leq bucun masjid. Sahabat Rasulullah, ni nike dengan ngaji leq julun Rasulullah, mereka keserang meneq, goyo nak salo jok masjid, kan waktu bucun masjid tu meneq. Hei, sahabat lain, bahasa di sini, adian, adian, bahasa di sini. Khali, khali. Adian meneq. Sahabat, telarang sahabat saq lain balas soal kembeq. Anu laun bahaye. Sakit ke tidak, nyakan sugul bertepahir kan berbeda. Adeq, adeq, Rasul, Rasul. Leq masjid tan meneq. Laguq ni kan masjid tan meneq zaman Rasulullah. Mun zaman nani jom berembe rue. Lamun masjid zaman Rasulullah leq tanaq tetutup kerikil, kerikil leq atas masjid Rasulullah sehingga lamun araq pendek najis cukup siram bersih. Lamun mangkin, oh, susah mangkin jadi lain. Niki masalah baru niki, dia bawa kunci dari rumah. Nggih. Kunci rumah yang kita bawa ke masjid. Nggih, terus? Tapi kuncinya cuma satu. Sedangkan ibunya di dalam. Nggih. Terus pula anu jeding, anu WC-nya di luar. Nggih. Oh, buru-buru pulang. Ibu datang. Oh, buru-buru, nggih. Ndeq, ibu bangun mau ke jeding, ya, kunci tidak ada. Nggih, ngerti. Sedangkan kita ada di masjid. Nggih. Terus? Yang pun jelap oleq. Yang pun jelap oleq. Oh, oleq. Oh, oleq niki janda dia oleq jaq. Harus wajib oleq dengan sembahyang. Wajib tulak. Nah, mari tulak, malik jok masjid. Ndeq mah kurang pahale. Ye solah nia. Ndeq nak kurang pahale. Etikaf ndeq nak kurang pahale, ndeq nak tekurang, tepotong siq malaikat. Jamin wah niki kembeq karena alasan kena. Kembeq ndeq nak petiang muni. Leq kitab sebut dengan saq niat etikaf niki, tulak jok masjid, lah lumbar tulak mantuk karena ada tujuan leq gedeng atau lumbar kesereng. Laguq niat dah tulak jok masjid, niat niki pas etikaf niki. Baruq niki wirid sampai tiwoq jelo niat dah tulak jok masjid, tetep tebeng pahale pul. Karena niki darurat, yang tulak mangkin lentingan. Sebinian nutu kan, jadi tulak bareh malik. Laguq ndeq tulak, jaq orang mauq pahale haji yang mau ndeq tulak. Mun tulak malik, jaq tetep mauq pahale haji. Ndeq minaq-minaq tiang ngitak bace leq kitab. Tetep pol paha, tetep pol pahale. Ane masih bilang itu. Laguq sembahyang sunat Isyraq, ndeq salah pahami. Saq aran sembahyang sunat Isyraq niki ndeq napi non tiwoq jelo non langsung sembahyang, ndeq kanggo, haram sembahyang non tiwoq jelo jaq. Jelas, ndeq kanggo sembahyang selesai sembahyang subuh sembahyang sunat. Nenten araq sembahyang ndeq kanggo selesai, mulai selesai sembahyang subuh pertame, saq kedue pas tiwoq jelo sampai terangkat ukuran satu tombak. Saq ketelun pas panjang jelo, saq keempat selesai sembahyang asar. Ye to ndeq kanggo sembahyang sunat. Mbe saq sembahyang sunat niki saq sebab hak mudian. Ye ndeq kanggoan. Lamun sembahyang kodok jaq kanggo. Ye mau sembahyang isya kodok selesai sembahyang subuh. Mula wajib. Nggih, sembahyang sunat ndeq kanggo sembahyang sunat selesai asar. Begitu juga pas tiwoq jelo. Araq jadwal waktu mangkin leq tanggalan niki suruk ning teparan. Suruk niki leq tanggalan-tanggalan jadwal solat niki suruk. Suruk niki terbit matahari. Setelah suruk niki antih 15, 12 sampai 15 menit, leman saq tiwoq jelo, ye pun tame waktu Isyraq. Saq aran Isyraq niki adalah setelah terangkat matahari ukuran satu tombak. Soal ndeq kanggo sembahyang haram, sembahyang sunat waktu tiwoq jelo. Jadi sembahyang sunat Isyraq tiwoq jelo, mbe 12 menit atau 15 menit setelah terbit matahari atau lewat ukuran satu tombak. Mbe ukuran satu tombak? Ndeq napi taek jelo niki puter kan? Laguq ukuran tite. Ukuran tite. Iku ukur kire-kire lamun leq jadwal waktu niki terkadang mangkin golem. Apalagi mangkin kene mbe langan tepedasan jelo tiwoq. Engkah langan tepedasan jelo tiwoq mangkin siq padet gedeng dengan. Siq padet bale mangkin, berembe entan araq jadwal waktu solat. Beli jadwal waktu solat niki, kali, poh, pire lo haji, nggak ada di peken. 10.000 mauq jadwal sembahyang awal niki. Tanggalan langsung jadwal solat, araq kene suruk. Biase leq masjid tetempel niki suruk terbit matahari, berarti ngantos sampai 15 menit, baruq sembahyang sunat, baruq mantuk, ye pun mauq pahale haji sempurne, sempurne, sempurne. Jari wirid entan. Lamun tuah biasa diriq jaq biasa, ala bisa karena biasa. Lamun ndeq terbiasa jaq memang pegawean niki berat. Enteng ruen, sebenarnya enteng. Laguq siq ndeq biasa niki siq berat. Lamun tuah biasa jaq insyaallah nenten berat. Laguq lamun saq lingsir-lingsir, wah sukses, bije jari napaqan bau ni. Bije jari bos, mu bije begaji. Gerah nepo lalu ndot wah mamiq niki. Adeq bije jari saq mete, ie pun perlu mangkin tiang pelungguh. Pensiun. Nggih, pensiun didik bije jari tiang pelungguh lemaq adeq saq ngerti. Adeq saq pelungguh bilang kelemaq tu iktikaf di masjid sampin tiwoq jelo. Nggih, ampoq bani sampean tiang karena bilang jelo gaweq siq tiang. Lamun ndeq gaweq jadi semua sampean. Sengaq saq bilang jelo gaweq ya ampoq bani sampean. Nggih, tunas ampure ya anda. Macan doleq, macan dipan manok bareng nike. Nggih, tunas ampure, agung-agung sinampure, lamun araq begetuan silaq, lamun araq begetuan jaq. Lamun nenten araq jaq langsung tutup nggih. Tunas ampure, iye wah.